full episode Ilocano Love Storya. Anya ka matayan, Nicole. Di sumpay lang dito cellphone mo. Agawaan ta tag merienda kat agsublita pa iti universidad. Anya? Agsublita pa lang? May salangan na subject kay Jaya. Naimbag ko man nung dinaungit na jay bakit abalasa nga may strata yung major subject pa nga ruday jay. Masarunak. Pampanunod pa'y kit din nga i-drop day Jaya subject. Baliwak tulaangan nga laan into next sem. Irregular kanton ah. Ha? Uray man? Jakmut gumana ta makapagturpos. Excuse me. Sungbatak to'y awag ni Robin. Hello? Saan pa yan alpas ni klase? Agora ka, ada kayo universidad mo noon niya. Adak dito'y fast food. Agmermerienda Kaduak ni Iris sa gayam ko. Amangan no, sa bali man ang tipampanunod ta makaduak kat agselos ka. Saan ang selos? Agtaloy ka ka. Nagsapa na nalpas ni klase? Adapay na bati ang may sa subject. Masaduta ka mga ten. Sukurin ka nita na mapantag pa siya rin kipich. Kan adan to papanantayin to nuro mabrabi. Mabit lang nga, bagak ka ni Iris. Iris, intayin to ka na magpa-charity bits. Kita kayo lang. Agsubli ak pa iti klase. Hay! Killjoy ka talaga. Robin! Saan mo ta kayat ni Iris? Kayat ko, kakuyog ta kuma. Uray ta saan pa'y mo't nga alas 6 numalpas ti klase mi. Nagmayatan ti Maris, ti lumlumnag nga init. Apagisulang ti dadanon tayo dito igid ti baybay Nagwapo gayan ni Robin. Italaang amasid ka. Inaibang kumatikayan ayat mo, Iris. Tapno di ka umapapal ngawan ka pareha na. Wow! Agpaapal kayo talaga. Amumot lang ti umapal aya, Iris? Awan pa'y boyfriend ti gayim ko, Robin. Yam amukan to kanimanong balduin. Dami pa rin margrag iti kalendaryo. Yam di na pala mapanunot ti mga sawa. Anya? Iliw ka talaga. Nakalunukan ti init. Manggapon sumipngat dito igit ti baybay. Papanan tayo pa'y. Mamuan yun to. Apay, mabisin kayo ka din? Saan pa'y matkit di? Anya lang nga oras, itayag merienda kami. Anya ka di ti daydaya mo dumam. Makapungpungtot ka lakit di manan. Tanakarupangat ka. Anya ti orasan. Dandanin alas 7, awan pa di anak mo. Jack man mo nanyat nakaladawan namanan. Ang mga nagkuyog damanan kini Iris iti mool. Awagam ko nga. Amangan mat no addan kaayan ayat di anak mo. Saan ko nga amo? Rombang ko mga amom amin ang mapaspasamak kin ni Nicole. No adda pa kay sagmakan na. Basol mo. Ay, kalma ka kumalaang. Ala, bayang, awagak, tapno sumarden kan asumanao. Barmat gayan, tinangawisan ka data ni Robin. Jack lang, hindi kaya uminom iti na sangal. Nangin ko rin yarsas mo kalini ko, Iris. Saan la pag-iinuman na ito? Mabarin pa'y tagsasala. Anya? Makakatawa agiti lang am Iris. Talagan sa nga umapal ka. Tani, awan mo't ka partner mo. Problema ka di dito? Agora kayo ha, taawagak ni Manong Baduin. Agawid ak sa laan. Ay, si kantumot nga min, Robin. Makawawid lang nga roda ni Iris. At datay lang arudan dito eh. Kan may saan tayo matngagbayag? Ay, papa. Kunak nawat maturog kayon. Pagpakadaak ti isasangpat mo. Nagbasa kiti pagiwarnak kabayatan ti pananguray ko ken ka. Asino tinangitulnog ken ka? Papa. Saan ka nga agulbud kanyak, Nicole? Nakita ti panaginagak yu iti dayjay alalaki. Ni Robin dayjay, papa. Kayan ayat ko.
nagtupay sa anak ang nagbidot iti atap ko. Agapan nyo. Anya pa iti oras iti kunam, ha? Ako, papa, syempre, nag-enjoy kami ngamin. Kadok ni Iris? Numapanoy-nuyan ka iti daytoy nga aramidan. Pagsardangin kalaangan nga agadal. Sige, mapanikan maturog. Inton bigatin ang kasalita ka. Ulitin pa'y daytoy, pagsardangin kan nga agadal. Di mo lakit din may pabigat, di ta panagungungit mo, Mauricio. Rabi iuna yun. Kasano ajak makaungit? Kat nakainom asim mangpet ni Nicole. Anya? Nakiktot ka. Kasano nga amom ti mapaspasama ki anak mo? Kat mabaybay amatan, ha? Saan mo asawan ti kasta? Takanayon mo tabagbagaak. Tinagdumaan talaan na uyong ka. Kakaiso na nga anak ta ni Nicole, kat dugdungwak launay. At adasaan nakaapatsyan no na anos kalaunay, Adora. Isongsong dayjay akaayan-ayat na. Saan ka na mas daaw na adan ka ayan-ayat na? Balasa ka ti Nicole. Napintas ti anak ta, kat gagangay nga adu ti agaram kan ko ana. Kanano nga pailang? Pasol mo na ito no dakas ti pagtumpanan ti anak ta. Sumarden kan nga agungat. Kayat mo aya, ti mapuyatan. Bigat lang. Makita jay anak mo. Alano saan ka pa'y amaturog sa anak nga rod nga iramraman. No di ka pa'y lang sumarden nga sumadao. Inak makiturog iti kwarto ni Nicole. Ay, agmamayo ak tumankit din na mabigatan no kastoy laan. Dahito iti kapit Nicole. Medyo na pa iting kabasit ko lang ti asukar na. Agam anak, mama. Ni papa, maturog ka di pa lang? Narnikan pa'y laang tapinanawak iti kwarto. Nasakit ti ulok, mama. Kan maulawak pa lang. Ikarigatak ti mapan ija pagadalan. Ituloy naklakit di apaguntan ni papa. Pinagungtan nak, idrabi eh. Pinabasol nak, abinaybayan ka kano. Pinya nga minaya hati pa ka isungsungsungam. Uko, mama. Diyan ka mo nga itibar ti pangawisan ni Robin kada kami. Napilitan akmatan nga iminom. Nicole, uray makiayan-ayat ka. Pilyamat, ti pakiayan-ayatam. Ay ayatak ni Robin, mama. Nasingbat mat. Hindi mo ikalintagan ti kayan-ayat mo. Adadala nga pagungtan na ka ni papam. Kasano nga may pagkama na singpet, no muna ti uminom iti arak. Sige, mama. Inakagtigusan. Saan ta pa'y analpas nga agsarita? Adada pagungtan na ka ni papam, no liklikam. Ngamala daw ako ni ti klasik, mama. Sa pagtulangan ti agawid dinton malam. Ne, kaldawan. Ngam saan pa eremor ni Robin iti kwarto na? Nabartak man nga tan asimang pat iti rapi. Ay na, awan pulos pagnakman da ito'y akapsat ko. Robin! Agringan! Kaya, naturog ako kumabay. Maulawa ka bumangon. Ne, saan mo't gayam ang nakatrang ka tiri daw? Turog ako eh. Kapaya, manong Baldwin. Anya kan aya Robin? Kastoy kakadilatan? Awan mo't laangan pagbalbaling mo mon. Madamdam ako man nakasarita na. Nabartag ka, napuyatan na kitirabi. Kadwak ngamin, ti kaayan-ayat ko. Nataal ti kaayan-ayat mo, Nicole. Kasla na singpat. Ang oray anyat ibang pakayo. Sandak na napilit na uminom. Ay, jakla ko makayat ti sumrag ita, Iris. Madmadi ngamin ti pagpagik. Sigurado. Ituloy naklakit di apaguntan ni papa. Amangan numabaybay ang ti panagadal mo. Masatsadutak may kitin nga gadal. Anya? Kat? Makiasawa ka kini Robin? Ha? Hoy, ubingak pa ya makiasawa. Kasanon, no, aganak kami adagos. Dahita ko mati panunutong. Iso ajak pa'y kaya ti makiayan-ayat. Saan pa yan naladaw dahita abanag? Kasla, saan ako na makapaluspos kini Robin? Jakmat ngamin kabailan na mapukaw iti biyang ko. Ngamin, ay ayat ako unay. Bakante nga oras ko ita, mama.
Madama ak ngagbasbasa ka dagiti librok. Ngam, nalagip kayong awagan. Nasayaat na ipas na mo ti agadal, Nicole. Tanda ni Chak Mayulot. Mama, saan ka din nagungot ni Papa? Adinak na ringan? Kalmado mo da nakariing. Kastila ang ni Papa. Nanguyong, ngampatpat ka na kaunay. Imbili na nga awagan ka, tasapaam ka no ti agawin. Kasta ka di? Hmm. Kasano na sa inak ni Robin? Oh, hello. Pwede ka matagsaon? Hello, Nicole. Mama, wen, mamangag kayo. Masapa, malpas ti klase kinton malam. Ay magta nakasangpat kan, Nicole. Kumusta mo ti panagadal mo? Nasayat mat, Papa. Kahit ako mapailang panagadal mo ti asikaswan. Saan mo pailaeng nga ipapuso ti bakiin na igat? At daom no a panahon iti dayta banag. Papa, pangasiyo. Saan da kami kumamot apag sinain ka ni Robin? Ay, ayatek ni Robin. Manula ang titawon mo. Napatpatag ka din ni Robin ngam iti panagadal mo. Kasta ka di tinasaya at akaayan-ayat. Isong-song nakangagbisyo. Santo na maulit, Papa. Paayabam day a Robin dito'y balay. Kayat ko akasarita. Anya? Papa, anya ka din di panggapan niyo. Saan mo asalod-sodan pa'y? Kayat ko adwa kami lang tagsarita iti dayjay alalaki. Talaga nga ayatan na kanya. Saan nak na mapagkid ka dan? Kinainiliw kay di kalaman. Nasapa ka na gawin. Binaliwan na ka kinasarita ni Papa. Pinagong tanak. Tanaka inuma kasing mangpet, hindi nagkukuyog tayo kada Iris. Laungat gayam ni papang mo. Bagay dati agkabalay ka ni Manong Baldwin. Panang ipatag ni Papa, ti kinaungit na kanya. Hindi mama, tinaanos, kan na dungo. Dudwa kayo kading agkabsat, Robin? Pagpada na tayo ng itidadaktal ko. Dapo iti disgrasya. Ngayon ba, tanay surod na ni Manong Baldwin na nang imaton ka na itinegosyo mi. Sakbayan na tayo na. Kasta ka di? Awan gayam, kaya't nakakanwa ka sa rita ni Papa. Kumuyog kanto kanya kinton malam. Anya ka no, tiba ka na kanyak. Delikadong samay. Namunagat umaakon nga ungtan ni Manong Baldwin. Robin, pangasim. No kaya't naklang kasarita ni papang mo. Awan mo't ket di problema iti dayta. Tala daw man na simmangpat ti anak mo, Adora. Talaga sa anak adengdenggan na Nicole. Saan mo kumaakanayon nga ungtan? Siyak tulatan ti makisarita kan ko na. Awagan man ket di. Imagagpayag-kayat ko ang magkasarita na ijay akaayan-ayat na. Taan niya't plano. Saan ka na makibiyang pay? Taamok ti aramidik. Ano niya? Ni, ada nagsardaga-dugan iti sango ti balay. Ama nga, no ti anak tadaitan, kat kadukanan ni Robin. Agyaman akta pinatgam ti awis ko, Robin. Si kagayam ti kaayan-ayat ti anak ko. Diyak magustuhan ti ikikita kanyak na ito alakay. Kaslarok-rokulan na ti kinatao. Kayat ka ama-am-am mo anaimbag. Pimusay na kita dakkel ko gapoy ti aksidente. Dua kami langan ngagkapsat ngagbibiyag. Iso, ti mangimat-maton kanang iti negosyo mi. Katsika, anya mo ti pakakumikumam. Nakaturpos ka ka din iti panagadal mo. Nagsardengak nga gadal, sir. Amom, patpatgan mi unay ti anak mi. Jak kayat asabali ti pagtungpalan ti biyag na. Numabalin, adaywam kumapay laeng ti anak ko. Anya? Bay, tati sana mabalin. Papa, please. Saan da kami kumamot apag sinain ka ni Robin? Ay, ayat ko na eh. Napatpatag ka di dayjay alalaki ngam ti panagadal mo. Kare, saan ko abay bayan ti panagadal ko? Makasarak kan ti sabali.
Saan na ni Robin ti pagsayangam iti kaniton? Papa, noon yaman ti sanyo akayat ka ni Robin. Payan nyo. Kasaritak tutag balbali mo eh. Nicole nalakat ti agkari. Ngayon narigat ka aramidan. Diyak magustuhan ti panangisong-song-song ken kaday jay alalaki nga uminom. Ulit, pagpagpagkaasi ka na kayo. Alpasan ti salitaan mi ken ni Robin. Masapol nga agtungpal ka kanyak. Dahita tirigat na ken ka, Adora. Nagbalinan na natangkan ti ulo di anak mo. Gapo iti panang kanunong mo ken kwa na. Saan na day tatiga po na? Di ka kadimaasyan iti anak mo. Marigna katay ayat na launin ni Robin. Siyak! Ti matungpal. Saan ka kumangagbalin na naulpit iti anak ta? Maawatam kumatirik na na. Abang ano sa bali pa iti mapanunot ng aramidan iti kasta pampamayam. Anya ti kayat mo asawan iti dayta? Saan ka kumangagpungtot? Pagsaritaan tayo pinasaya at daytoy. Ikam kumay iti gundawa iti anak mo. Kunak no saan ka na mauray. Pumanaw ako may tayo na ti parke. Mailiwak unayin ka. Di na kumarakupan. Ado di makakita ka datang. Saan makalin nga ay-ayatan? Ay, ayatan ka, Robin. No ipawil ni papang mo ti ayan-ayata. Sumurot kalangin kanya. Anya di kayat mo asawan. Sakbay mapanunot ni papang mo ayan dayura ka kanya. Akasawa talangan. Anya? Lupod no nga ay-ayatan nak. Umanugot kay ti pagbaga. Sumurot kan kanya. Kat isang pet kay di balay. Ay, ayatan ka, Robin. Namawatan na kuma. At danto nakaguranak ni Papa. Ngamin nagkatadalak pa'y laang. Saan ka apilitan na sumurot kanya kita? Panunutan kumanay pagtimbaga. Basta tilaklaki pang Robin. Ay, ayatan ka unay. Sige, nagawit ka nga ron eh. Amang ano sapsapulin na ka ni papa mo. Orayak lang nagtibayo. Damok ni Papa di umawawag ka niya ako. Limot gayam Iris. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naimbag ta saan kasi murot kini Robin. Di pa'y agasawa ako man na di na oras. Nakitutak nga Rod. Diyak namaan nga ibagan ni Robin. Ayawid na kiti palayda. Amuman, ay ayat ko na hindi Robin. Ngam, mabuting ka amang salungasing kadagiti dadakkel mo. Maawatan nak ni Mama. Ngam ni Papa. Naungat. Kan naingat unay kanya. Kaya't na kanya pagsinain kan Robin. Saan ka kumangagdarasudos, Nicole? Am-amon pa naimbag ni Robin. Laglagi pum kuma, nga awan ti umuna, ababawi. Sana napatag kanyak noan niya ti kinataon ni Robin. Saan ka kumangagbali na maag? Masirip ka. Di mo lang amin ipasnak ti panagadal mo. Mariribo ka na kay Riz. Tsaka mo noan niya ti Aramida. Agpanunot ka nga na imbag, Nicole. Kunak no damtangan ni Robin. Sa bali mat ako tinagsardang iti sango ti balay. Ane, may sa alakay ti damtang. Agtaltalang kyaw. Kasta dito'y balay tikit kitaan na. Aday ta, agturungan dito eh. Mga no adasap sa pulan na. Naimbag daw mo, Barok. Anya ka diti may paay ko kada kayo, sir? Tata Mauricio ko namlatan. Dito iti impatulduda abalay ni Robin. Sika ka di ti kabsat na. Sakang paiso, sir. Anya ka diti masapulyo. Sige, dumanon kayo, sir. Siya ti ama ni Nicole akaayan-ayat ni Robin na kabsat mo. Maragsakan na kamakama mo kada kayo, Tata Mauricio. Siya ka diti kayo kasarita? Gaputa si kamatlangan tinadanon ko, Baldwin. Nalpasan na kinasarita ti kabsat mo.
nga adaywan na ni Nicole. Diyak kaya tamata dahil ti panagadal ti anak ko. Mawatan kayo, sir. Kinapudno na. Ori ni Robin. Saan na pa'y analpas ti panagadal na? Bukbukoda nga imatunan ti negosyo na panawan da kitidadakkal me. Naamwak ti kabsat mo. Doa kayo kanulang ngagkabsat anabati ngagbibiyag. One, sir. Kinapudno na. Dakkel aparikot ko ni Robin. Tinakdangdanggan ti kapsat ko. Anya, sinapol mo ti balay da Robin? Tanyat plano nga ramidan, Mauricio. Tinamok ti kinatao ni Robin. Nakasaritak ti kabsat na. Kat naamwat no kasano ti kinaloko na. Agsupadi da iti ugali kini Baldwin akabsat na. Kasano ang maibagam da ita kat saan mo pa'y mata nakita o noon naamuan no anya talaga ti ugali ni Robin? Oo, makanayan ti panagsarita mi kini Baldwin. Umdasan tinamwak tapno adda apagin na taywak ida. Ay, saan ka kadi maasyan iti anak mo? Adora, kayat mo kadi ama isagmak ni Nicole. Jack ipalubos ang madadael ti masakbayan na. Anyan tulangan ti pagtungpalan ti biyag na no makiasawa iti dayjay alalaki. Inururay ko ang makasangpet ka tapno makasarita ka, Nicole. Tagsarak kayo iti dayjay Robin? Papa, agpagpakaasya ka na kayo. Saan niyo kumapawilan kayan ayat mi? Talaga anatangken taulong sa anak apatpatyan. Naulpit kayo, Papa. Nicole, sa anak ang maawatan. Napanak ijay balay da Robin kan ti kabsat na mismo tinang istorya kanyak. Iti tinaloko ti kaayam ko. Papa. Saan lang asika ti agsagama? No matadael ti biyag mo. Gapo iti dayjay alalaki. Manipon ita. Jakon ipalubos na agsinarak kayo pa'y. Papa, please. Ulitin kit pagpagasi ka na kayo. Saan niyo kumamot nga ramitin tayo? Denggenak, Nicole. Tsak kaya't ti makaungit ka. Yan sa anak nga italtalak. Sige, Papa. Sumraga ko na tisilid ko. Iha, ito ti ibagakan ka. Ipasnak mo ti agadal. Pagkasarakan to iti nasaysaya at alalaki. Asaan akas ken ni Robin ti pangdadaelam iti biyag mo. Nakadado ti assignment ko. Ngam kasanwa mayulong. Aglulu ak matlag ka na. Nagdagsan ti paruko ko. Di na kami maawatan ni Papa. Ngam, udno nga ta. Analoko ni Robin. Ngam, kasano pa yung makasarita. Kat pawilan nakmatan ni Papa. Ang makipagkita kinuan. Ano nga ta napatasig na wakan. Nicole, Apay, Mama. nagtabatiri daw. Kasalita ka. Sana nakatrang ka tiri daw, Mama. Idoro niya latan. Nakaukrad. Dagiti libro iti sangwan ang agsangsamit ka. Jakon mayulot ka kadal, Mama. Ad-ada ka gora na ka ni Papang mo no kasta. Naulpit ni Papa. Di nakmaawatan. Sika, ti sana makaawat ka ni Papang mo. Nuluktan ta panunot mo, Nicole. Maawatam. Kas naganak, amumi no anya ti makapasaya at kun. Ala, sad kan ngagsangit. Maturog ka no di mo mayulo dagiti basbasaam. Sa paam tulatan ti agri eh. Anya kan aya Robin. Dandani man ang tinga ti rabi eh. Tapay lang ti sasangpat mo. Mapay ngamin nga uradag pa lang, Manong Baldwin.
Sa pala pagpuyatan niyo. Kita am ti panagsungsungbat mo. Tapno ibagakeng ka. Imay dito iti amati kayan ayat mo. Kat naamuan na no kasano ti kinalukom. Anya ti ko na manong. Tinakman bugbog kawan. Sigurado nga adan apawilan ni Tata Mauricio ni Nicole ang makapagkita king ka. Kan saan na kan akayat ni Nicole? Nagbidot ka manong. Ay ayatin nakunay ni Nicole. Dahil ti ambong. Sana na dyan lakay ti makaipawil iti relasyon mo. Kita am ti kinabastos mo. Ay na, baybayan ka kumalatan. Takita akman no kanya ti pagtungpalan ti biyag mo. Itayak kumapay lang ang nakaawid. Noon amwak adagos nga awan ti maestra tayo iti maudi a klase. Ni, masakit ka kadi. Umuna kalata nga gawid, Iris. Urayok ni Rubin. Kunak manong pinawilan na kan ni papang mo ang makipagkita kan kuha na. Iris, saan ko akabaulan? Nikit, agsakit ka. Excuse me ha. May papatoy mawawag. Anya nga tatibagana. Hello, Papa. Sukunin ka. Talaga pawilan ako ni Papa. Oh. Kaya di ka sumungbat ni ko. Ladingay kag Papa. Amok apagong tandak to. Doapay nga inigdab ko ti cellphone ko. Pumanaw ako mamutla dago si tay maganitatang mo. Ali mo kano kayat ti masinga. Rimwarak iti kwarto, iti malasing ko titimog mo. Apay Robin, Amo ka sa andak apalubusan ng itidakal ni Nicole makasaritak ti kayan ayat ko. Saan kayo nauray iti gate ti universidad? nasapa kami ang nagawid. Ngum saan kami ang nagkuyog kini Nicole, ta sinuko ni papang na. Anya? Oh, talaga nga ingatandan ni Nicole. Idi ko mapayla ang rabi kayat kangawagan. Napan ka ni Papa Jabalayo? Kat si kakano tinagsarsaritaan da ka ni Manong mo. Pamatpati ka matitipan ng palpadagas ni Manong Baldwin kanya. Saan mo't nga tangaramidon ti kabsat mo dayta? Anya ti kayat masawan? Di na ko makagura. Ay ayatan ka, Robin. Nupot mo rayta. Umanlugod ka kumaniti singasing ko. Sumurot ka kanya. Kitawan ton ti maramidan ni papang mo. Ngam, Ika rin. Agbalbaliw ako. dayta ti kayat ko mangagan ken ka, Robin. Oray kayat ko kumati sumurot ken ka. Ngam, diyaka mo. No kasano malibasak ni Papa. Kunak no di kan sumangpat, Robin. Talaga nga awanan tinasayat amaramid mo iti biyag mo anya. Sika tiga punan no pa nagbarte ka. No saan ka lakabsat? Amang no anyan tinaramid ko kan ka Manong Baldwin. Awan babain mo. No saan aga po kanyak? Ang mga numatay ka ni Tipisin. Saan mo man ba ni nabukudan nagitisan ni Kuan na panawan nagitinadakil ta? Awan serbi makabsat. Si kapay ti adda turod lamang ibagay ti dayta. Makapungtutak Manong. Dinadalnak ka ni Nicole. Kunak tupay ngayon dano ni Tata Mauricio kini Nicole dagiti imbagak may panggapking ka. Ngam no kunam amaradalnak ka ni Nicole. Saan kantong agbaligi? Ay ayatin na kunay. Kat saan na kami ang mapagsina na alakay? Awan babain mo. Maturog ka kay din. Oh. Apea saan mo kinakuyog ni Nicolador? Pinilit mo kumana bumangon. Itawas ko ni ti pagadalan da sakbaya sumra ka kiti opisina. Talaga ka di nga ingat tamo na yan ti anak ta? Idin to ta saan mo takas ta asigo ti raramidam? Pagimbagan na ito eh. Amang ano da kas ti ibungan ha? Masirip ti anak ta, Adora. Amo ka maawatan ng tumatlaan. Sika ti makaamo, Mauricio. At sapay la kumata di mo to pagbabawyan na gito hingar aramidam. Alpasa ko na mangan. Saan na ko nababalawan? Siya kung timapan mangriing ka ni Nicole sakbay nga gibusak. Oh. Dandanitan magkadanon iti pagadalan niyo. E maging gayta, saan nagpaya pinagkim ka Nicole? Kagura na ka di.
Sige. Punasan dagiti luwam. Nicole, patpat ken daga unay ken mamang mo. Sapay kumata maawatam tumatlaan dagitoy nga aramidak para ken ka. Sana ko na nawaya iti kahit kung aramitan, Papa. Mariribukan na. Ang mga nod at tanatsak mayunot ti agatan. Ikan ka iti gundaway, Nicole. Ngayon mo sa anak atong palan, lading hitek. Lukas to'y matyar aramitin yung kanya, Papa. Ang mga nuan niyang ti mapanlunot kong arambitan. Talaga tsak masurutan. Makasangit ang payan. Dandani manan ti sumaro nga klasik. Maong tanaklakit di manan no awan ti assignment ko ita. Hello, Robin. Tanda ka din desisyon mo? Kwa Robin. Kasano nga tana? Ang nervyosak na tana. Adadalakat nga ro na mariribukan ako. Imagag no saldino ti pagkitaan ta. No saan ka mauray, kaya't nasawan, sana pudno nga ayayat anak. Ay, ayatin ka unay, Robin. Amagan no saan nakto na makita. Hello? Initip na ti cellphone na. Di mapaspasamat kan, Nicole. Nagan kan na itayag pa yun ti papel mo. Iris, tulungan nakman. Diyak mo't masursurutan to yung assignment ko. Anya nga minti inararamid mo idirabi eh. Talagang sama tati mo mayulong tagadan. Anyaya! Makasangit aklaw na yan, di pa nakariribok ko. Tsak kaya ito na, Iris. Nauma ako. Anya ti kayat masawat? Ita na panagnikak na ay ayatan na ko na. Kalpasan ti susurot mo kanyak iti palay. Awan maramitan ni papang mo. Ay, ayatin ka unay, Rufin. Ngam, kasanon ti panagadal ko. Di dapat ay santan nga ginadayo pay. Nicole, Tinakumakan. gagangay ti agayan ayad. Nunya man ti mapasama ka na ta. Alam mo nagtidayaw mo. Uwi na nga, kasanon dito. Abangan mo saan naglangaw ka ni Papa. Abangan mo kami. Nicole, ay ayatin ka unay. Hindi ba tanak? Apa yung turunak? Mabuti nga. Saan ko mapailangan, Robin? Robin, mangpat kagaya man. Ha? Sa nakasarsarita mo iti unag ti kwarto ma. Sino tayo, Chay? Ni Manong Baldwin. Saan kang tagtakari? Sa anak laki na nagbindot iti panagdangag ka. Timag ti babae tinanggag ka. Ha? Wanan kay ti bayan. Nang isang put ka pa ti babae dito'y balay. Kasanon dito eh. Oh. Kababain pa iti kapsa Robin! ng mamuan na ti kadata dito'y kwarto. Robin! Sumbatan nak! Loktam tiritaw ti kwarto! Hoy! Robin, rumorta ko man dito'y kwarto. Maamuan tumat lang ni Manong mo ti panang isang put mo kanyak dito'y balayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga saan na maisursuro ni Nicole Adora. Inikak iti gundaway hingam ginundawayan na ti panagtalip ko kenkwana. Adala siguro nakaladawan na. Ang mga doon na nitidalan na nga kawin. Sigurado aga nakisinarak iti dayjay a Robin. Saan na kon adengdengkan ti anak ta? Awagan. Ay, madanaga na pa paison. Takas niya parparik na kanya ko. Oo, Agkirikiriring ti cellphone ta. Ken saan na kasungsungpatan. apay nga ta. Ang mga doon damot dakas na napasamak nan. No saan ta pala nga mapasangpet. Rumwarak kat sa pulag ti anak ta. Anya ti kayat asawan daytoy.
Anya ti kaadda ni Nicole dito kwartom? Insangpad ko, dito balay. Asawa ako. Anya kan aya, amum ka diti bagbagam, Robin. Namnamaem akabaalam abyagan? Nicole, amu ka di dito dagiti datakkel mo. Nicole, siya ti makama makisarita ka ni Manong Baldwin. Manong, saan ka kumamakibiyang? Saan ka abastos asumungsong bat? Nicole, sumurot ka kanya. Paano nyo? Isubli kay balay da. Sigurado laki di asap-sapulan ng dagiti datakkel na. Kung nakasaan ka makibiyang? Robin, saan kumamatakas ta ti kinagubsang ti panlakisarita may tikabsat mo? Tata Mauricio, da kayo matgaya. Nagrabi kayo ng may dito'y balay. Saan mi pa'y napasangpot ni Nicole? Saan kayo kadi nagkuyog ang nagawid idirabi? Saan mat? Nakita mo nagkuyog dakin ni Robin. Saan mat, tata? Mga ang damat ng dakas ang napasamak tigayim ko. Oh, talaga anatangkan ti ulo na. Saan ang may sursuro? Awan sa bali ang pakikuyugan na no saan adayjay Robin. Anya nga tati mapampanunot tigayim ko. O sige, Iris. Mapanakon. Pakamuan nagtulat ta, noan niya ti damag mo kin ni Nicole. Nagsartengan anak sinsin nung bata Robin kan Manong Baldwin. Talaga kayang aluko-luko ti kayan ayat ko. Ngama, di namat ka ba ulan na supyatan ni Manong Baldwin? Saan nan ang nasupyat ti pagayatan ni Manong Baldwin? Nga iti daytoy a kwarto ti pagturukak. Ngama, mabutoy nga may mesa. Umno nga tatay to'y ngay naramit ko. Sigurado lakit ti. Nakarkarumanan ti panangungat ni papakanyak. Adora, parbangunan. Nga magluluha ka man. Tsak nakaturog. Pinampanunod ko ti anak ta. Ang mga nanyat na pasamakan ko anan. Oh, Diyak ko makayat a panunutin. Ngem nadadailan ti dayaw ti anak ta. Anya ti kayat mo asawan. Dakkel ti atap ko. Simurot lakit dikin ni Robin. Impanaw nan ti anak ta. Anya. Balugsawak unay ken ni Nicole. Saan natan na ipangpangag adadakkel na. Awawagak ni Baldwin idirapi. Ngam saan nakasungsumbatan. Amo na nga tati narami ti kapsat na. Nasapa pa'y ngamin. Awagak ko ma. Urayak laang aglawag. Pamana ko ni Jabalida. Kasanong daytoy, Mauricio. Kapilitan. Pagkasarimon da Nicole ken Robin no kaskasano. Anya pa'y ti mabalin ko. Makaamon to ni tibiyag na. Paito rin mo nga taabay-bayat. Inaramid kon amin akabailak, Adora. Ngem sa anak nga impangag. Nasukir. Saan ka kumamakaguray ti dating ibakak? Talagang agayat unay yun ti anak ta. Agayat unay kini Rufin. Senator! Saan ka ngagkis? Siyak ni Baldwin. Saan ka ngagbutong kanya? Awan tidak ka sa panggap ko ka. Kasano ang nakastral ka dito? Adda kanyak ti amin na tulbak dito'y palay. Sige, agmurmuray kan. Tasam. Sakbay ang makarain ni Robin. Masapul ang may panaw kan tito'y. Anya? Sa tino ti pangipanam kanyak. Subli kay di palayo. Amo ka madantanagan ng dagiti tatakkel mo. Nakitak ti cellphone ko. Imbawag ni papang mo kanyak. Ingam? Kasano na maduktalan ni Robin nga wana kundi to'y. Maduktalan na asikat ya kinaramid. Awangan at danton nagsubang kayo. Di mon panunutan tayo, Nicole. Siya kung ti makaamoy ti tayo. Sige, agdunay ka. Nicole,
Agyaman na nakaawit kan dito balay. So, nakaturog ka nagpagpanunot kan ka nga mga ano na isang makan. Saan na nakaturog ni mamang mo? Gapo iti panagdandanag na ken ka, Nicole. Bakawanan da ko, ma. Amo kakagura da kito da ito ngay naramit ko. Iksublikon kada kayo ni Nicole, Tata Mauricio, Nana Dora. Tsak kaya't ang madadaal ti tayaw ni Nicole. Amo kay patpatag yu unay. Agyaman na, balduin. Nadlaw ko iti simmang petak nga nakasarsarita ni Robin iti kwarto na. Iso nga pinaturog ko iti sa bali a kwarto. Tayawag ti kinatak ng mo, Baldwin. Ay, sir, ma'am, saan ako nagbayag? Danto pa iti kahit yung ibaga kanya. Awagan daklaan. When no, umay kayo di balay, no kayat yung kasarita ni Robin. Sige pa paano kon, sir, ma'am. Nicole, sumrek ka ni ti kwartom. Maliwan tanto ti agsarita. Agyaman ako na kita kayo. Tayawag ni Baldwin, Adora. Manmanutikas kan kwa na anatak na. Umanayan da jaya pag kunaam anatak na nga tao. Kaskan ni Nicole. Barigat kay sorsoro ni Robin. Yamanat launay ta saan ang napasamak ti pagbotbotngag. Mauricio. Sobre ka ko iti opisina. Ado tinaskan nga si Kaswa Kijay. Addan to na saya at agundaway apan nakisaritak iti anak ta. Ni Iris. Nasdaaw na ta. No apay adinak nakita iti pagkatalan. Isu may mawag. Hello, Iris. Kumusta ka, Nicole? Naimbag ta sinong batan na. Nasaya atak lang. Imay ni papang mo dito'y balay. Nasa pulan na kamatlaangan. Ha? Naamuam ka din kinapasama, Iris? Di, anya? Saan ka maawatan? Diyak mo no kasanong ilawlawag ko ken ka. Mga no, sanak matlaang nga maawatan. Baliwag to laangan ti umawag. Magrugin ti klase. Bye! Bye, Iris. Anya nga tatiaramitan ni Papa Kanya. Kalpasan ang naisublinak ni Manong Baldwin dito'y balay. Ni Rubin. Madanagan mga no agsubang dangag kapsat. Silunukat ti kwarta ang turugan ni Nicole iti rabi. Awan mo kita kama. Nicole? Saan na kan amang nagtikayan ayat mo? At ni di balay ta, Ruben. Anya? Amok akagura nak iti inaramid ko. Insublik ni Nicole kadag iti dadakkel na. Man nakibiyang ka? Yakan aya, mabalinda ka nga isak lang dagiti dadakkel ni Nicole. Si tatalugod na si murot kanya. Sa kalpasan na. Katanya ti kahit mo asawan. Awan tinasaya at abanagan ni Nicole Kengka. Tadaulam lang ti biyag na. Isuot di mo irambraman. Itatamasango ka na kasarita, Nicole. Kayat ko adamagan ken ka. Anya ka di ti kayat mo apagtungpalan ti biyag mo. Pakawanan na ko, Papa. Maawatan niyo pumamad tirik na. Maawatan ka. Ngam narigat ka di nga awatin na kami anaganak. Nga awan sa bali akal kalikaguman minusaan apakimbagam. Papa. Namin ano nga inulit ko nga imbagaken ka anapatag ti panagadal mo. Ama ka uray ti ayat. Saan ka ama kasao? Tama panunot mo ti ibagbagak saan ka di? Gapo iti inaramid mo. Iti daytoy nga oras. Isagsaganam kumanda iti masapol nga itugot mo iti pagadalan into bigat. Ulitek-tek pakawan kita kayo, Papa. Siya kunti agpakpakumbabaken ka, Nicole. Ladingitek, ngam ad-addamanan nga ingatan ka. Katanya ti pampanunutan mga aramidan, Mauricio. Ang mga nagrebelde ti anak ta. Kalpasan ti dandani pan nakailawan na kini Robin. Saan pa'y lang at ang agnakan?
Sayang nagsardeng iti panaghadal na. Adora, jak kayat amadadael ti biyag ti anak ta. Ladingitek, ngem ti kayat ko ti matungpal. Anya ka di ti plan-plano ang mga aramidan. Saan ko pala nga maibaga? Ngem kintawakin ka. Saan mo ko maaliwayan abagbagaan ti anak ta? Pulos asa anak-anak liway anang bagbagakan ko na. Adaw waya-waya ti anak ta. Nawaya iti kayat ng aramidan. Waya-waya apakay sagmakan? Pagrabangan ta anaganak ti mangilinteg no anyaman ti bidot ti anak ta. Talaga ka di nga onlat na ti pagnakmam. Kakaasyak amang matmaton iti negosyo tayo. Kantay to'y, masangpatan kang agbarbartag manan. Pasol mo. Nalukoy ko lang roda ni Nicolas Sumurkan. Nakibiyang ka pa lang. Katanyan to ti pagtungpalan ti biyagyo. Agpada kayo di pa'y nakaturpos. Manong, San ka di apudno ti kunak? No pudno ngay ayatam ni Nicole. Ornusam ti biyag mo. Tapno maikam iti nasayat a biyag ni Nicole. panawan na. Ang mga nusanak ang makapagtupal eh. Anya? Si kapay tinakarit amang balaga niya. Kaguram kay din ti panangisursurok king ka. Anya nga tati panggap na kiti dadakkel ko. Tidak pinalubusan na sumrek iti pagdadalan. Mailiw ako na yan kani Rufin. Saan kami pa yan nagkita? Anya lang at antikon kunana. Apay ka tadi nakawagan. Siyak man ti mangawag ken ko na. Abit lang. Apay siyak mapirukan ti number ni Robin. Kasla sa bali to'y SIM card ti cellphone ko ha. Hindi pa palakit ti dakin aramid iti daytoy. Kasano pa'y ita ang makapagsinnarak kami kan ni Robin. Apay ngamin anabartek ka ngay may dito'y balay. Dandani saan ka pinastrag. Pasensya ka na, Riz. Sa anak ba talabarte ko na? Amok pa lang ti bagbagak. Robin, Manipo ni Disimur kanyak ni Nicole. Ang nakibiyang ni Manong Baldwin. Saan ko pa yan nakasalita? anya ti kuna? Apay, saan mo pa yan amo na ito? Saan kami pa'y ngamin o nakapagsaritaan na sayaan? Diyak mo no apay asaan kumutan ang maawagan. Ura siyak. Saan ka maawagan? Anya nga tan pinapasama kiti gayab ko. Madanagan ako matan. Saan ako nang magbaya, guys? Saan naman pala na pukaw ko ni Nicole? Diyak ipalubos. Anya lang unay yan tinagpasulak ka ni Papa. Taingatan dak unay. Pinakibiyangan da pa'y ti cellphone ko. Awanan ti makasarita ka dagiti gagayong ko. No kastoy laang ti panangingat da kanyak. Kuntasig laang ang tipyak ko. Naulpit ka kanyak, Papa. Saan mo ang maawatan no anya iti adta iti puso? Iso na say-sayat langan nga pakamatayag babaan da ito yung kartip. Nicole! Siriring ka pa'y. Rabiin. Pat kan kayo unay, Papa. Nabdyagon may turan pa'y. Gibusak langan tibiyag ko. Nicole! Buktab ko matuli daw! May bayan na kun, Mama. Ani na ti kayat mo asawan. Buktab man tayo doy. Adora, ano ti aramid na tiri daw ti kwarto ti anak ta? Aperi mo ka pa'y lain. Mauricio, saan na ngay lukak diri daw? Tinggalan titulbak. Sige, mabit lang. Kasla siya akong kamaanan. Kasyat kunti matay. Wanan di sir pitipiyag ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga
Ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Nicole, ayan na ito. Ibatam na ito ang kartib. Ibatam. Tiyo, agawan na ito ang kartip, mama. Bayan nyo naging busag tibiyag ko! Kanya tinamaan dahil nga aramidam, ha? Mauricio, saan mo ka man nga ugtan? Nicole, ako ya, anak ko. Nalabas sa aramidan ni Papa, Mama! Sana ko na nawaya, iti kayat kong aramidan. Isumat lagay ang madyak maawagan ni Ruben. Sinukatan ni Papa ti SIM card ti cellphone ko. Anya, saan ko ka mo dayta? Undo ka din, Mauricio? Ladingitek no naaramid ko dahil. Kaya't ko napot din ang mamimpinsang ti relasyon nyo kini Robin, Nicole. Ngimkas na yun inutundak mo dapat patayin, Papa! Isana sa isa lahat lagi na matayak! Nicole, saan ka kumagagsawa ti kasta? Nagsugil kamot nyaminan. Pagpaganda ka una, isungar aramidan ni kastoy anak ko. Awan da ka sa mapasamak kan ka nagtungpal ka kada kami. Talaga di nakipangpangagan niya. Damdanin tinga ti Rabi eh. Sa nabartot ka mo na asim mang pike. Si Kateron pa nga mapalawak, mano. Basol mo di amin. Salpag ka! Unya! Saan ka kumanakibiyang? Saan ko kumanapukaw ni Nicole? Siya kung pulos maawagan. Saan ka ngagpampanunot? Apay, isagmak ko ma dagiti dadakkel ni Nicole ti anak da? Ket amuda nga awan tinasayat abanag ti anak daking ka? Saan? Dinakman pagpungpungtutan! Bugbog kawan na kaidin ti loko! Ti amo ni Mama. Nakaturog ako na. Naging tuturog at lang. At narumuwaran dito silik ko. Lupay, ang ladladin nita. Gaboy tinagtumpalan ti relasyon may kan ni Ruben. Ngam, no nagpaligi iti pampanunutik na ramitan. Agsitsito ka na. Kasana na saan ka nalapdan ang nagpakamatay. Ang mga no may saak itan ang nalamiis abangkay. Apay pinanawam ni Nicole iti kwarto na Adora. Kasanon no ituloy na ti agpakamatay. Nasimbangan ti turog na pinanawak. Sigurado ka iti dayta? Mauricio, madanagan ka kadimatlaang? No adadakas ang mapasamak iti anak ta? Idinto ta saan mo na pinanunot ti ibunga ti inarami. Saan nakadi ang maawatan? Kaya't ko laang ayadayo ang mamimpinsan iti dayjay a Robin. Ay, masyanak lang iti anak ta. Mariknak nga ay ayatin na launay ni Rubin. Ket anya ti kayat mo? Baybay ang talatan ti anak ta. Kat kay kayat mo nga rod amatay ni Nicole, agpakamatay. Kabailan ti konsensyam? No amubla ko mga kulkulayaw ak pailaang ngaging gaita. Pakawanan nak iti naramid ko, Nicole. Jak kumaam mo, no kasano nga akwen ti konsensya ka. No gapo iti dahit ti asing card ti gapo na aginodas mo ti biyag mo. Papa, Saan naklakat di ang mapakawan ni mamang mo? Amangan no ilunod nakpay. pakawanan na ko mapapa. Gapulaan ka ni Rufin. Nagbali na ka na sukir kada kayo. Akwak met nga adda basol ko. Nagbali na ka man nagpungpungtot unay kan ka. Amok apat-pat ganda ko na papa. Pampanunutin niyo ti pagimbaga. Maaga. Maaga, gapo ka na yan. Saan ka kumangagsangit? Bayam. Kasaritak to ni Baldwin tapno pa umayan na ti kabsat na. Amo ka mailiw ka unayan ken ni Robin a kaayan-ayat mo. Ita na mariknat no kasano ti panang ipatagyo kanya, papa. Ipaay kung ti wayawayam. No anya ti mariknam a pagragsakan. Saan da kalakad di amapukaw iti biyagmikan mamang mo? Ang yaman ng papa. Ikarik, sana kung nagsukir ka na kayo.
Nicole, Agyaman na, Papa. Agyaman na, kunay. Sigurado ka ka di iti day tapangadeng mo. Palubos naman ni Nicole iti relasyon da ka ni Robin. saan ka di aday ito iti kayat mo, Adora? Ha, Nakal tinagdumaan ta iti panangiparik nata iti pamatag iti anak ta. Naanos, ken nadungo ka iti anak ta. Idinto ta siya ket saan. amok. Ada kabukbukudam awagas. Iti panangipariknam iti panangipatag mo ka ni Nicole. At dala ang may sa pagsindaawag. Saan kanon nga agsuksukir kadatan ni Nicole? Anya? Ama nga nun ni Robin daytan. Naawagan nga tan ni Nicole kat imayan adagos diti balay. Bayam siya kung timapan mangilukat iti ridaw, Adora. Urayak lang ang sidukar iti dayta na amuak ni ko. Kasanon no saan da ka analapdan na iti datakkel mo iti panagpakamatay mo. Madama ko manalamlamayan yung tibangkay kong Iris. Lumlumda ang kumamat kan ti kararwak. Talaga nga'y ayatom unay ni Robin anya. Nakulapan ti panunod ko. Nagsakit tinakam ko. Idi maduktalak asinukatan ni Papa ti SIM card ti cellphone ko. Sumot lagayam asaan ka maawagan idi. Kunak no dandakas ang napasamak mo. Ang dakdakas matgayam tinapanunot mong aramitan. Agbababawi ako na Iris. Amok. Sanak ang mapakawan ti Diyos. Iti pa nagpakamatay ko kuma. Kat saan ang makasaklang ti kararwak sa dilangit. Naragsak ka siguro itan kalpasan anawayan ti ayan-ayat yung ni Robin. Naglagit din na ita pa nagsinaay mo. Sa kailaat alimiday ti lang nga. Saan ka di arumbang kuma amaragsakan ka? Pasensya ka na. Ita ang mamiris ko. Nasukirak nga anak. Iris. Apaman ang nakasalitak ni Iris. Imaya ka dagos diti balayo. May liwak unay kan ka. Di na ko maarakupan, Robin. Kababain ka dagiti dadakil ko na makita data. Ngam si papalubos dan iti relasyon trasaan ka di. Nakasaritam ka din ni Papa. Jak nakita ni papang mo. Ni mamang mo tinang pastor kanyak. Naragsak anak isarsarita kanyak. Naibaga siguron kan ka ni Iris. No apay asi papalubusan ni Papa iti relasyon ta. Nagbuteng iti panagpanggap ko a panagpakamatay. Anya? Awan na ibagbaga ni Iris kanyak ka. May turid mo nagpakamatay. Gapo kanyak. Gaputay ayaten ka, Rufin. Ngam, awan ko man ti sir biday ta apa nang ipatag. No nataya kon. Dayawak launay ti kinayang bagyo ang naganak, Tata Mauricio. Kisunan laos ti panagram ko kada kayo. Inton may sakan nga ama. Maawatam to. At dagiti anak ti gameng dagiti naganak. Wait gayam. Apay. Awan pa'y asawam? Koko. Diyak ka mo no kasanosong batak na ita sa ludsodyo, Tata. Baldwin, imayat na kayat ka kasarita may papan kada Robin kan Nicole. Kaya't ko atulungan na ka. Tapno na pintas di pagbanagan ta. Kababain ko maamamuan nyo. Natangkan ti ulo ti kabsat ko. Awan na saya at pagbanagan ni Nicole Kingkwana. At dapat gundaway, Baldwin. Nulakit ag tinulong ta. Agbalinto ang naragsak kan nalagda ti patempatagda. Wag tinulong ta. Saan nakabuy-buyaan latan nga gininom manong. Kaduan lakit di. Naala sakit kita ang tagkapsat ngagsangsango agin ino. Ikaw ata lang. Ba't? Awan makakit kita. Di nakladang kaya na namang rambak iti relasyon ni kan ikaw. Kaya't kakasarita iti dayta abanag, Rupin.
Tanyo, ay ayatin na ka talaga ni Nicole. Maiturid na kaya pakamatay, gapo niya. Kat, maragsakan ka, gapoy ti dayta. Dumngag ka. Panawanan ngagbalpaliw kan, Ruben. Anya ko matibal-baliwag. Manong, saan niyo kumaadadaulin ti kinaragsak ko ita? Robin, bayat nga urayam ang makapalas ni Nicole. Kaya't ka kasarita. Ha? Saan ka nga ungtan? Si papalubos ako iti relasyon nyo ken ni Nicole. Ngayon, adalaang kayat ko akidawan ken ka. Anya na dyan, sir. Patpatgan mi nga agasawa ti anak mi. Awan sa bali a pampanunutan mi no saan ati pagimbagan ken pagragsakan na. Ay ayat ak matunay ni Nicole, sir. Kayat ko apanaknakam. Ha? Nagbutay nga idi pinanggap na at katalan tibiyag na. Nudakas la ko matigasat na. Jaklakat di mapakawan tibagik. Kasla kaya't nakakonsensyahan na dyan akay. Nawaya kayo iti ayan-ayat yo. Kem saan nyo kumabaybayan ti panagadalyo. Kayat ko ang makaturpos kayo nga agpadpada. Maragsakan ako makakita man ng king ka dito'y pagadalan, Nicole. Nasurok ka makalawas adi kay may nagadal. On nga Rod, naimbaglangan na. Tamam mo ni papatid din tayo. Kat naipamuspusan na ti panagtuloy ko nga gadal. Kakaasi akto nga gabrot. Kan mangikamakam kadagiti masapol nga idatag ko a requirements. Kabaalam na ita, masirip ka. Agyaman na kiti panagtalit mo kanyak. Kayong ka talaga. Aklunak, nabaybay akti panagadal kong Iris. Aglalo ita, kada inspirasyon mo. Naragragsak kayo nga taitan kini Robin. Wena, kit kasaritak to anasayaat. Iti kasta, ituloy na matlang ti panagadal na. Oh, iha. Alas 5 pa lang iti malam. Ngam nakasangpat ka. Nagawid ka dagos. Apaman na nalpas ti klasik, mama. Ado nga min ti lepas ko a project. Nicole? Oh, ada ka di kayat yung ibaga kanyak, mama? Oh, nadyayan ni papang mo. Madamdaman nga agsarita ta, iha. Sa batik ni papang mo. Sige, mama. Oh, Adora. Dalawag man tarupa man ang sabat kanya. Abdar sa pakaragsakam. Nakasangpatan ni Nicole. Ado ka no ti aramidan na. No kasi ti sigod kumakadwa na ti kayan et na iti dati ugundaway. Tiyaklamon. Mapintas ang pagilasinan. Oh, anyamanan ti kayat mo asawad. At dan nagnakman ti anak ta. No saan nga agbalbaliw ni Robin, amangan no ti anak ta ti mismonto ang makaamiris. Ti kayat mo asawon. Nakaamiris nga tan ni Nicole iti bidot na, iti nalao sa panagayat na kini Robin. No saan nga agnakam ni Robin. Ngam ti kinapod no na, nakapagtulag kami ken ni Baldwin. Naklaat ka, nakakita ka niya, Iris? Kunak man na nagkuyog kayo kini Nicole. Si Papalubos yung dagiti dadakkel na iti relasyon nyo, saan ka di? Saan kayo ana oray iti universidad? Awawagak ni Nicole. Saan nakasungsungsbatan? Saan kami ang nagkuyog at nagawid? Diyan ka mo ta, saan kami ang nagkita? Amangan no nagawid adagos, kalpasan analpas ti klase na. Ado nga min ti ikamakam na. Ken, awan panawon na kanya ko? Ano ka anong awanan problema ka nagiti dadakkel na? Ni, makagura kan samat ten Robin. Mapanakarutan. Naklangan nagbartag. Siramunan nagtumat lang ni Manong Baldwin. Nag-jeep balay ti paginamak. Makauma. Tanganan ti tingid ko nga dumdumog ah. Nagsugpot pa yan lagi ti mata. Namadupay ti aramidag. Si Rufin. Itay-pay day ti nga mauawag. Hello?
nagururay na kiti pagadalan. Nagawid ak namin na dagos. Ado nga minti kamakam ko. Kaya saan mo sungsumpatan ti awag ko? Robin, makagura kan samot kan. Maawatan na ko ma. O kaano pala si papalubusan na itinadakil ta, Nicole? Pangasim. Di na ko mapagduadwaan. Ay, ayaten ka. Kan, panunuton ta ko mati masakbayan ta, Robin. Nagbaliw kan. Sinabidungan na itinadakil mo ti panunot mo. Saan ka kumangag panunot iti kasta? Ipatpatagdakdag iti dadakkel ko. Ay ayatin ka matunay. Robin, ay ayaten ka mga. Nupod no reta, panagdakan. Ha? Saan ka diya si katirumbang amang ipanagnak iti dayta? Pampanunutom ko mati masakbayan ta, Robin. Agtuloy ka nga gadal. Saan ka kadi amasyan iti kabsat mo? Agkita tayong tumbigan. Hello? Inidop ng ti cellphone na. Sanan nga inuray no manugot ako na saan. Kasla pagrebengak akaayan-ayat na amasapul nga agparangak ken kuana. Di na pa yan kaya tadinggan ti daduma ko mga ibagak ken kuana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kanya ti mapasbasa makin ka, Robin? Basol mo na ito'y manong. No saan ka kumalakibiyang? Saan namang liklik ni Nicole kanya? Nabartag di mo amo ti sasawang. Agayan ayat kayo pa lang kini Nicole, san ka ti? Yung nagbaliwan, 5 minsan kanya. Yung ka maturugan, baliwan tatag sarita yung bigat. Nicole, nung nga tayo disumpay lang data ni Brom. Mangan ka pa eh. Saan mo ka di analpas idirabi, dagiti assignment mo ito? Saan man, mama? Inkarigatak nga inlupas. Uray makaturturo ka kunay. Palabasak lang to'y libro. Ang mga nukalaat nga giksamin kami. Ngamangan ka pa'y nga umuna. Ituloy mo ito dahi kalpasan ti panangan mo. Didak pa kadanagan. Agmerienda at tumot lang iti pagadalan. Nabsuga ko. Kita ni Papang, nabsuga. Uray siyak, mama. Tumakbirak mo tan. Inakagdigusan. Inton bigatan nga ituloy ko daytoy. Oh, Adora. Anya ti is-isil mga agmaymay sa. Kaslad na pakaragsakang unay. Mauricio, saan ka pa'y kaya marimor? Papayawan ka di tinadlaw mo, kanini ko? Adan nagnakmat na. Napas na kan nga gada. Dahi tati pakaragsakak. Kat malagip ko dahi di pa nagpanggap na agpakamatay. Gapo itinalaos a panagayat na kini Robin. Wen kayam, kumusta da nga tamat kan ni Robin? Dahi tati jak mo, tama kasaritak laang mat na mga tayon. Tanong si Mang Peten, sumrek matadago si ti kwartunan. Saan pa yan naulit ti panagsarita mi kini Baldwin? Agpada kami nga taam makumikom. Awan mo't nga tanti makunam, Robin. Nakipagkita akon ken ka. No saan ka adimteng, ang mga lusin mo ron akarag iti kabarkarak. Saan tang agsartag ang mga awak kanya? Saan ka kadi pa yan nakapagpanunot ang mga ituloy iti panagadal mo? Saan mo na tayo tati pagsaritaan ta? Mailiwak ka ka. Kapapain ka dagiti makakita arakupin na. Man ano? Agayan ayat tangat. Saan? Kasanon no? Kaya tiyak si kong abalasang.
Kayat ko apanagkam nga ayatin na. Pangasim. Saan kumamot akas dati pamuspusan, Robin? Masapo naman luki ko ni Nicole. Awan ton maramidan na. Nagsikog. Kastilangan. Mapantay ti sigo na papaparanta. Kalpasan na makapangrabita. Diyak kayatin ti mapanijay. Amok nga minon niya ti pampanunutam. Agawid akton inton madamdama. Tarugyak tong ti mga ramid kadagiti project ko. Kung nagtupay nga agpadata ama kumikom, Baldwin. Naimbagman ta at panahon mo nagpasyar diti opisina. Pampanunutot nga di balayo ko matuumayak, sir. Tamakitak ni Nicole. Aywan gayam, kumusta ni Nicole? Paragsa ka na ka mga ipadamag, Baldwin. At nagnakman na. Napasnak itan nga agadal. Ay, iyapal ko launay kini Ruben. Talaga na loko tikabsat ko. Kasano nga rod? Jak kumakayat nga ibaga kada kayo. Amok, gapo kadagiti aramitan tikabsat ko. Saan ko maarumbang anak ayan ayat ni Nicole Kingkuana? Agin inayat na launay. Katra umaktirik na ni Nicole. Kakaisuna nga anak mi. Katdungdungwan mi launay nga gasawa. Nakagasgasat ni Nicole, sir. Nagasgasat ni Robin. Noam mo na mga ilalaan ti panagayat ni Nicole Kingkuana. Ay, sige, sir. Ang mga no, makasinga ako na kada kayo. Dandanik pa yun, nalipatan ti papanak. Pumasyarak to iji balayo inton malam, sir. Pinay pa'y sumgayam ti imbagam nga umay kagpasyar dito yung balay. Agpadatamot nga ron asaan nga uming inom. Sagpaminsan laang, sir. Ni Nicole kumatigagara. Diyak mo no simang pweten. Dandanin nagsaro no talaga nga din tayo. Oh, at ay tamot gaya man ni Nicole. Papa? Ne? Adam yan sa ngailiw. Sige. Nicole, ang sarasarita kayo pala ang kini Baldwin, ha? Tama pa nakagsukat. Kumusta ka, Nicole? Itaman lang ang kita ta. Manipot iting sangpot na ka ni Ruben iji balay. Kababayin pa yan. Nga magyaman ako na manong Baldwin. Hindi sinak iti pakadadailak ko ma. Kumusta kayo kini Ruben? Nasayat mat manong. Ngam no daduma. Dinak mawatan. Manmanong nga. Agkita kami ta. Ado nga minter aramida. Nicole, awawatom lang ko man ti kapsat ko, ha? Ibagbagak nga ituloy na ti agadal. Ngam dinak mat dangdanggan ti kapsat ko. Naglanaw kang aminan ng imawag. Nakasangpit akong niti balay. Anyak, mapan kayo ti bar inton madamdama? Ada kakaduwayo ang napipintas sa babae? Mayat sa. Ne, itaman pa yan nasapa kasi mangpat. Ay, sige nga Rodan. Rumarak matlangin ton madamdama. Ne, papanampay lang. Aywan gayam, kagap-gapo kay balay da Nicole. Apagbitla nagsarita kami. Taado ka no teraramidan na. Kasya na mo't na dyan. Ket, saan ka nga umapal? Naimbag tas saan ko nga imbaga Kingkuana ti inaramid mo ide dito'y balay. Nagrigat mat ngagpaiso no pasig nga adal lata. Pasapol mat nga galiwak sa ita sagpaminsan. Itimol laeng mo ti mabalintag pagpasyaran, Iris. Ay, makabanog ti magna. Agpipiknik tayo inton malpastik sa amin. Awisam ta ni Robin. Oh, apay. Anya ti nakita man nakakigtutam. Ha? Ni Robin, Iris. Ada katuwa na ang babae. Nagmayat ti pa nagkalabay da. Nakasiksag karudan mat ni Robin iti dayjay a babae. Mayat mat ti loka. Iris, kalaat nag-upit ti paruwa ka. Insukat na ka din iti sabali a babae ni Ruby. Itamang pa yan nasipngatan ka si Mangpet Nicole. Apay, nagan ano ka?
Nagpa-share kami ka ni Iris, Mama. Pasensya kayo, Mama. Saan kayo masawa ka sa Rita? Oh, Sige, Mama. Nicole! Nicole, iha! Apay na tan. Nakalablabaga na kiti mata na. Nagsangsangit na ta. Adora, simang pagkaya man ni Nicole. Ang simrek mat adagos iti kwarto na. Juan, nagpasyar da ka no biit ka ni Iris. Oh, ope asaan na ni Robin di kinakuyog na. Saan dan samat una yan ngagkit kita. Di pa'y pimasyar dito'y balay. Itay kakalipay nga agur-oray diti parke. Pilpilitan nak iti kabarkada kitay. Ako muyag ka na ko ada. Dagiti barkadam. Wano babae. Ano pisasaw? Di ka kuman nagulbod kanya. Daytoy ti pamanagnak. Kapag nagiti alatawan. Nangalami kita ito eh. Nakita na kayo ka ni Iris. Ah, Apay, Rubin. Kunak no'y ayatin na. Yamin sukat na kayong iti sabali a babae. sanak ababalawan. Basul mo mutlan. Apay, adinak maawatan, Rubin. Sanak ka din nga ay ayatin. Malpasak to naman ngam di matlarumwaran ni Nicole iti kwarto na. Saan ka no pa'y amabisin? Madamdama ka no namang rabii. Saan man na nakigindan kadataan ng rabi eh? Manwa mamikat. At da ka di problema ti anak mo. Tsaka mo, gamitay si Mangput. Kaslag sangsangit. Apay nga ta. Oray ta nakapanganak natin. Mapan ko man kita ni ti kwarto na. Oh. Nicole! Nicole, iha! Nicole! Papa, Oh, apay ngagsangsangit ka, iha. Papa, awan na niya man na daytoy. Nagungat ngamin ti may sa nga instructor ni. Marigrigatan at ngamin iti may sasagtik ko. Podno nga ta ti ibagbaga na. Wenno adda ilimlimed na a problema na. Yangot kamaro. Pinaklata ko mabaybay ah. Daytoy ti kagurak. Saan mo nga ulitin tag isang pati babae dito balaya? Ti kalamasyan ka dokwada. Ito siguro tiga po na saan ka ama kaasawa. Saan ka abastos? Oh, sino ba ito yung mawawak? Hello? Awan. Dito yung agpaiso. Anya? Kaayan-ayat mo ni Bridget? Ha? Sige. Bye. Asino a Bridget ti magpagatim mawag? Di pinapanaw yung babae. Salbag ka. Daga yung boyfriend na. Ipangpangtana ka. Anya? Agan anad ka. Anya ka na ya. Babae ti pa kaisag makam. Kasano na Nicole? Saan mo nga ilingad dagitilwam? Sangsangitang kidden ni Robin? Pay amon no isukat na kan iti sa bali a babae. Ay, ayatin ni Rubin. Ay, please. Dinak namin maawatan ka. Tandali tiyakot ka barilan. Anya ti kayat mo asawon, Nicole? Madanagan man. Ewan gayam. Amo ka din na ito'y dagiti dadakkel mo. Makadkadlaw tansan. Ngan, likliklikak. Ama pagsaritaan mi ti may papan ka ni Rubin. Ama nga nagumura ni Papa. Ngay na. Isakit mo pala. Nagadagdag sa ti parukong ko. Kasla jakon mayolo ti agatan. Ngamjak mat kaya tapahayan dagiti dadakkel ko, Iris. Nalwaan pa'y kidin ti libro kan papel mo. Anya ayat ay ta siya akong timang sumbat. Ang yaman na. Ngam, kabaglak na ito eh. Ikarigatak. Masapon nagpalinak anatip ka.
Sino tinagiparsak iti botay, ha? Siya, tikarkaritan nyo. Saan kayo makibiyang? Doa kami lang ni Robin ta grinisot. Loko ka. Inagaw mo kit din tinobiyat. Hay! Saan kayo makibiyang, ha? Patayak na ito ang taog. Talagang awanan ti pangisuruan kini Robin. Anyan to nga oras nga makasangpot ti loko. Ha? Sino dito yung mamawag? Hello? Robin, ayan mo. Agawid kan. Apay nga. Pagawan anak. Apay, sumungmat ka. Hello? Anya tinapasamak. Iha, di ka kumakilimad ka na kami kan papang mo. Amumi nga na nagsa na problema. Mama! Iha. Apay. Ni ka di Robin. Apay, iha. Anya ti problema yung kini Robin. Kasla jakon kabalan. Nicole. Papa, ni Manong Balduin to yung mawawag. Mabitlang na. Hello? Nicole, umay ka kuma dito ospital. Ni Robin. Ha? Apay ni Rubin, Manong. Ano ti sugat nang itaray na dito ospital? Kat amangan no saanan amalasan. Anya? Sana mabali namatay ni Rubin, Manong. Ay, Diyos ko. Iha. Kalma ka ko ba? Apay, naano ka no ni Robin? Makaumay ka dito ospital, Nicole? Uwin Manong Balduin, umaya, kitamat lang. Ang pagkuyugat ka ni Papa. Sige nga, Rodan. Kasaritak bit ni Doktor. Bye, Nicole. Bye, Manong. Papa, kuyugan na kumay di hospital. Kaya't ko makita ni Rubin. Nay, apay, ano? Jakpay ka sa nga may lawlawag ka na kayo, Papa. Ngam nakaro ka no ti panakadangran ni Rubin. Amangan no din at malasan. Anya. Papa, kuyugan na kumay di hospital. Kaya't ko makita ni Rubin. Sige, iha, mapantang Rodan. Kasti ko latan. Uray tanadalos matikawas ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay lang iti emergency room ni Robin. Kas iti ko na ti doktor. Pagduado ano makalasat pa'y. Kaasik man ni Rubin. Nicole, iha. Pagkalmaam kumatinakam mo. Pagkarharag ka, sapay ko matama ispalmat lang. Anya nga min tinapasamak, Manong. Sino tinangdangran kan ko na? Apay, adi ka agsaw, Balduin. Papa, agawit kayo latana. Agbatyak pa lang dito hospital. Siya akong ti makamo kini Nicole, Tata Mauricio. Masapol ko ti kasarsarita. Tamadanagan akmot iti sa antikapsat ko. Sige nga, Rodan. Kat na, awan kadwa ni Mamang Yuji Balay. Naira namat ang nagbakasyon da sendong kanti katulong. Iha, awagan nagtulatan. Taumay kasukunan. Mabainak amamuan ni papang mo no kasano tinapasama kiti kapsat ko. Babae ti gapuna. Binagkong kun minalmalo ti kayan ayat ni Bridget. Iso nagduha-duha norumbong nga ipakaamok pa ilang kingkati amin. Kung nagtupay ka na, isumat lang kayo. Amo kitin, Manong Balduin. Ngam, hindi kinasaritak. Naglikodan na. Kanayan ko nga ungtang. Ay na, taytol lang nga rudong tinapasamak na. Ay, pinahal ni Rubin, Manong Balduin. Oray kas diya'y tinaramit na. Naidumto mga ayat. Oray kasano ti kinaloko ti kapsat ko.
Panawan ka pa na. Mapanak iti chapel da iti hospital. Tagkararagag. Sabay ko matamahis pa ni Rubin. Tapno maikan iti gundaway ngagpalpaliw. Oh, Adora. Ape arimor ka pala lagi ti kwarto ta. Naturog ka kung malaktan. Anyat orasan. Ang kapkapi ka pala. Ororaya ti awag ni Nicole. Ngem umyan samot iti ospital. Kasanon ti sisirek na iti klase na inton bigat no mapuyatan. Ay, talaga nga ayatin nalaunay da di Robin. Adda pa ka burbur siya, Adora. Nadlaw ko. Pakasla saan akayat ni Baldwin ang maamwat no anya ti pudno ang napasamak iti kapsat na. Anya ti kayat mo asawan? Anya ko mati ilimod ni Baldwin kan ka. Kat nasingad kayo mata ni titunggal maysa. Nakakaasi mo tilang ati kapsat ko. Uri ka sa no ti kinaloko na. Kapsat la ti kapsat. Ha? Nagarang ang ni Robin. Makapuot mo't laagan. Agyaman ak una, Diyos ko. Inispal yung matlaang tibiyag ti kapsat ko. Manong Baldwin. Ating ko, agyaman ak, na nakapuot ka matlaagan. Milagro ti pan nakalasat mo. Kunak na matay ako. Di ka pailangag sa asao. Ang mga nung makapadakas king kaating ko. Diyak may garurag iti saka. Anyat ti kahit asawan na ito. Ano ni? Agdaran na iti sugat mo. Di ka nagkutkut eh. Sige, mga yabak iti nurse. Manong, ibagayaman kanya tipod no. Baldado ak ka rin. Sumat lagayam alimlim tagdagiti matam Nicole. Kan manar tara igid manin dagiti luwam. Inkarigatak ti imay dito'y pagadalan. Importante dagiti subject ko itangal daw. Kunak tupay ngamin. Dayjay lang aron. Nakasara kan. Ang dagay boyfriend dayjay Bridget. Iris. Ang mga no saan amay may sa ti babae iti biyag na. Malaksid kan dayjay Bridget. Ngam itilaksid ti amin. Ay ayatak pailaang ti Rubin. Napudno ka mat nga agayat, Nicole. Ay may salaan ti kalkalika ko, Mak. Sapay ko mata makalasat pa ni Rubin. No saan pa'y anak kapuon? Magitla. Sung batak na ito'y awag ni Manong Baldwin. Hello, Manong. Nicole, kaya't kung may pakamuking ka, nakalasat ni Robin. Kasta ka di, Manong. Nagyaman ng Diyos ko. Juan, nakasaritak pa yan. Nalaganan ti barokong ko, Manong Baldwin. Kalpasan ti klase kinton malam. Mapanak to dito hospital. Robin? Saan nakasangitan? Si bibiyagak pa eh. Agyakan aya. Kasla awanan ti patag ni Nicole King ka. Saya atam kumati makisarita king kuwana. Awan anyaman na kanyak, Manong Baldwin. Manong, panawan na kami pala. Nicole, pasensya amla ko man ti kapsat ko ah. Robin, agsarita tanto ana saya at iton maimbagang ka. Sige, mapanak pa. Robin, naawanan na pulos ti patag ko kan ka. Bayam, dahito yung ti maudi apan nakakitang kanyak. Makaanayan apakalag-anan ti riknak anay spalkan. Amok nga ayan nak, iti kasasaan ko. Kan babalawan nak. Dahil iti maganam ko, saan ka di? Awan ti kasta, panunod ko. Awanin serbi tibiyag ko. Nasaysayat la ko man anatayak. Saan ka ko mga agsawi ti kasta? Tinapatay si bibiyag ka. Kan saan mo ko maapukawan tinamdamam? Bareng makapagnakan tumatlaang, Rubin. Babae gayam ti kapuna. No apay saan akayat ni Baldwin ang mamuak no anya tinakaigapuan tinapasamak ni Robin.
Ngam iti laksid ti amin. Sila ladingit ka pa'y lang, iti dandani nakatayan ni Robin. Oh, man. Nicole, iha? Anya nga ron ti pangadeng mo? Masyanak ka ni Robin, papa. Kuna ti doktor. Ang mga nasanto na makapagnapay. Ay, kaasim at ngagpaiso. Ngam saan kumaan na pasamak na ijay? Diya mo nga tagayam na dagsa na problema iti relasyon niyo. Mas daawak laeng. Tano kaano pa si papalubos kami ni ti relasyon niyo. Di nakmaawatan ni Robin. Mama, papa. Ngam sana bale? Oray ta nakalasatan ni Robin. Saan kumapay ang mabalin nga gawid ka? Ngam napilit ka mo't. Mang sweldoak ton iti nurse ang mga sikasuking ka. Awan mo't lahat ti Sarbena. Nagbayagak pa iti ospital. Kaya't ko pa ikiti namatay ako. Basol mo ba't lang daytoy ang napasamaking ka? O yun, basol ko. Kastoy lang aro doon tinapasamak mo? Saan ka kadipay nga agnakam? No sikat tinakapasamakan ti amin. Anya nga tati mariklam ano? Panawan ka dito kwarto. Makaamupay lang ti katulong king ka. Takumita kiti nurse ang mga sikasoking ka. Kaya't ko kumasarong karan iti ospital ni Robin. Tapno makita ko mamot ti kasasaad na. Ang nakarwar mat gaya man. Manipod iti nakasarita ki hospital. Saan ako na nagsublipay. Makaanayan ang naamwak ang naispalan. Awan mat gaminin tiga po na asarong karampay. Saan kami ang nagsarita nagsina. Basta, iinsukat naklatan iti sabali a babae. Kinamaang, no ituloy mo kailangan nga ayatan. Saan ta na pagsaritaan day ta, Iris? Tinapatag kanya. Ti panaghatal ko. Pudno day ta, Nicole. Inton makaturpos ka, ma'am-ammum to ti lalaki arumbang para ken ka. Diya ka muna agayatak tupay, Iris. Ngamin, ni Robin ti adda dito'y puso. Oray anyaman dagiti mapaspasamak itinagpaitan mi. Nabayaga nagsarsarita da Baldwin kan papang mo. Ngam saan na kan anauray, Nicole. Amangan nang awagan na kan tulangan. Pagasan kanu ni Baldwin ni Robin iti Manila. No saan kanu amasigod? Amangan no agtinag a cancer. Wano maputad ti saka ni Robin ang mabalin ang pagkatayan na. Anya? Iha, mabalin ka akuyugan. Tapno makapagpinakada kayo matlaeng. Maawatan mi, tirik nam, Nicole. Agyawan nagitipan nakaawat yung kanya. Ngam, nasaysayat no di nak makita. Tapno, saan na nga ay ayan ti kasasaad na. Kan, ipaay kumatan ti wayawaya na. Amang tingiting itirik nanan no ay ayatem nakpay. Inarakot na? Pagkawanan nak manong loko ak. Ngam sipod na tayo nang itinadakal ka italang manan ngang luwa ak. Agpaiso, loko ak. Ngam saan nakabinaybayan. Ading ko, sapay ko matagbalpaliwan. Aywan gayam. Agsublita pa iti ospital, sakbay nga gawit tayo jay probinsya tayo. No mabalin. Agnaida ko ni ti Manila manong. Anya ti ko na? Di mon kaya ti agawit di lugar tayo. Talaga kati alipata mo ni Nicole. Diakon kinakuyog ni Robin ang nagawid dito probinsya tayo, Nicole. Kaya't nangagnad di Jain Manila. Manong Baldwin. Saan na kun akayat na makita? Di na kun ay ayatan. Dinamag kuking kwa na dayta. Ngam di naksinungsong bata, Nicole. Saan kami manlaeng ang nakapagpinakada? Ninamnamak ngagkita kami pa'y. Amok ang nalaos ang napasaktan na katikapsat ko. Karabang ti agragsak iti pudno nga agay ayat keng ka, Nicole. Ay ayat akunay ni Robin. Manong Baldwin. Ni Robin ti adda dito'y puso.
Saan kunto amalipatan? Kung ako man no naawat mo tinagtungpalan ti relasyon nyo kini Robin. Ay, agsangit ka pa'y lagaya. Ay ayat ko na ni Robin. Ngam, isuti saan anapod no kanya. Insukat na kangarod iti sabasabali a babae. Ket, dayta ti dandani na anakatayan. Saan mo kuman ngay baga dayta? Nakam ti Diyos ti panakaispal na. Tapno maipayan iti gundaway nga balbaliw. Anya nga tati talaga a plano ni Robin. Apay asaan nan ang kinaya tinagsubli dito'y probinsya. Diyak ka mo, Iris. Ta saan mo't ana ibaga ni Manong Balduin ti Gapuna? Kumusta nga ta ni Nicole? Diyan mo na nga ta nalipat ako. Mabainak unay karagiti inararamid ko kenkuha na. No ay ayatin nakpay. Mabali na malipatan lang tumatlahan. Awagak gayam ni Manong Balduin. Mangibagaak iti kwarta kenkuha na. No kasta sa mangpat ni Nicole, ag diretsyon iti kwarto na. Kaaduan na arabi unay na rumwar tapno mang rabi Adora, matanagan iti kasasaad yan akta. Ang mga nurinik na naunay tinapasamak iti relasyon dakin ni Robin. Katamangan no anya ti daka sa mapanunot na aramidan iti bagina. Ti mo ti bagbaga na kanyak ket adu ka no ti aramidan na. Pinanggap na idin tinagpakamatay. Bana ka nagbabawyan na launay. Ang kasaritam tuman kit di. Palagip ko gayam ni Baldwin. Nang lipat saanan nga umay dito'y balay. Congratulations, friend! Kamaudyanan na. Nakaturbos na matlaangan. Iris, kablaawan ka man. Aywan gayam. Saan nakangatan ang malaglagit ni Robin? Uray, kablaawan na kamatla ko ma. Sana mo nga mong agturbusan. Nicole, congratulations! Ay, Manong Balduin! Agyaman nagta nakaumay ka man. Jak malipatan ti panangawis mo kanyak. Hipag ay Nicole. Ken, adanang nang runa amang kablaoking ka. Robin? Saan ko namnamaan? Agyaman ako nay. Pakawanan na ko ma. No ko na malinipat na kon. Sila lagi pakpalakan ka. Nguray amok. Nasaan ako na may kari. Robin, ay ayatan ka pa hintaan. Imadayo ak. Ngamin nagtalinad ka di puso. Nagsubli ak. Kalpasan ang naurnos ko tibek ko. Tapno may kari ak lang nga ayatan. Agyaman ako nay. Nakaragrag sa kak, Robin. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang. Agyaman na pagayam.